Kaya man pala ng tigili. Kantanin nga ko ta. Pagabot ko digdi sa Legazpi, kantanin nga ko ta madiklumon ang tinampo. Ito pala, may bugod sutin kan sa kuyang nga. Madiklumon nga niya ko ang tinampo digdi. Sige ba? Pagbos kang pinto nga ko, baliwanagon palaan. Ganun sa... Nagulpi ngayon yung sukan mo. So, tint kan sa ibang auto. So, tinted nga masyadon sa ibang auto. Gari nga ano yan ha. Gari nga may ano yan. May habog ka nga yan na ano ini. May habog ka nga yan na may garo nga ipigtago mong kiribang mo pabinsan. Anyway, mga tugang, good morning, tabi. Sa Indogabos. Aramon tadawan mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang kasabay si Jimmy Nasalita. Basta Morning, Henry M. Jim, good morning Jim. Come in Jim. Aha, naputol si Jimmy. Pasensya na po kamuta. Para bumansa na, parent duty. Hello. Yes, Jim, go. Bako man putol. Daw man naputol. Nay man. Dilang nakalaog. Baka pagtugunan ni Chief Ramir si Ronald. Ay iyo na ang Na pag may mga report ngayon, dangugon mo na. Bana yan. Ano? Is open na yan dyan. Iyo, may bago man na patakaran sa technical department. Oo. Okay. Bago maglawag ang report, dangugon mo na. Okay. Okay, sige go. Kumusta dyan? Istorya niya to, BP. Diretso nang ipapahali ni Kapitan Kari Monasterial kan Barangay Kalsada, Ligao ang Task Force Quarantine o headquarter digdi sa Purok 2 sa Kalsada, Ligao. Kachimpo naman sana na sundo na sana sa aga ang mga Green Guardians sa pagduduty Yung man ang gana, no? sa indang trabaho, taday naman da kayang sweldohan kan provincial government. Day natatapuson ang nasa kontratang sundo Disyembre imbes November 30. Log yan eh. Sa aga, gabos na sinda papahingaluan. Anapot nga ni, kan panahon da ni dating Gobernador Al Francis Pichara, gulpihon ini. Panahon ni Gobernador Noel, binawasan. Panahon ni Gobernador Lagman, binawasan. Opo. Napaunot day nalugod kinayang niya. Naparehas man sanan nagluwas, naglaog na mga truck, na mga operasyon ka na quarry dyan sa Pamitisan kan Bulkan Mayo. Napauno. Iyo man ang gana di. Ito dahil nagkikiirad ang probinsya pag-abot sa pampasweldo na samantalang mas dakol ka ito, nagparabawas na nga ni ngunyan da. At ayo na nga nangalas man ako. Takadakol-dakol kan quarry, bukok ipig nagka-quarry dyan sa palibot kan mayon. Baka ang koleksyon maluyaon. Ngunyan, pag hali sa aga kan mga ngunyan, mababloy na. Kumbaga, lost trade na ang checkpoint digdi. Yes. Nga na, masundo ka naman sana sa aga. Magparadesider kapag kan magparabantay. Nanggad. Ngunyan, nagsisilibrar mga konsesyonер. May nagpabuno na nga ni Daning Oreg. Yeah. Payari sa mga Pasado bagadi. kay punong Barangay Kari Monasterial, kaso igwang isalidang grupo para magkonduser nin checkpoint, maghanap na sindanin ibang lugar. Dahil na siya tumatugot digdi sa sayang lugar. Na pagsabing unpresenting checkpoint, nasa gilid siya na inika National Highway. Nagkakausanin pagkapiot kan tinampo. Kada bis na nagpipirila ang mga truck na pigti-check, delikado ini sa aksidente. Pasado kay Kapitan Kari Monasterial, masagibo ang konseho kan barangay nin resolusyon na totalmenteng idismantle ng tulda kan checkpoint digdi sa Purok 2 sa Kalsada, Ligao, sa pagsabing haloy na ining ipinagrereklamo digdi. Pon sa aga, kung daynanin kasalidang bantay sa Task Force Quarry, natural. Amog-amog ang mga quarry operators. Builog-builog. Kaso hapon, gulpi ng mga dump truck sa nagkasurunudan ko. Iyo ano? Nakabuilaw?
paturukan na dyan sa pamitisan kan Bulkan, tuwara man magsisita. Oo, iyo. Hindi, tranquilo. Imbis na may maglaog kwarta sa probinsya, paano? Dahil naman nagsisita, diretso na ang biyahe. Oo. So, hirak man kan Bulkan mayon. Yan, iyo na nga niyan. Oh, ayan, lalaog ko niyan, aldaw banggir, rimatihon niyan, taday man kibantay. Oo. Grabe, no? Oh, kunday na ninbantay. So, obserbasyon niya to na nagtatagilid sa mapaan albay. Bakit Oo. siya nagtataragilid na sa bakilid ng mga tinampudig di sa 3rd district? Posible magkatotoo. Iyo. Bako naman balansyado ang gabat kan probinsya kun aldaw banggi an hawas kan mga aggregates diyan sa pamitisan kan Bulkang mayon. Sa sakaton ko ini sa agang banggi. Sige daw, observare daw. Sigurado diyan maski banggi maga kurot-kot yan. Iyo, totoo ah. Pati dyan sa mga bulod Gari na makulugan pa yung kainin ni Governor Glenda Bungao. Pati sa mga bulod dyan kay bagang pigpaparareklamo na pigtuturo. Pagpapakaturo pag una yan. Yes. Total ngayon, wala naman bantay, wala man kasalidang arap kita. Anong mangyayari sa satuya na mga rekursos naturalis? Ano ang Mother Earth niya to mangyayari? Lulupigan na maray ang bulkan? Abangan sa Lunes, tamay mga naisiyang pakita ng mga development na mangyayari. Yes. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Naiko, ako nagangala sa kung natata. Interview naman na daw current time na opisina kan Pendro, si Madam Tess Atos, no? Kaputado kumpara sa collection kang quarry sa puon sa almunya na mga bulan na ini kung padagos man nga napaba buda nung kausa kung nata nagbaba ang collection kan quarry napangalas man ako ha kan mag-assumer dyan si ano yan ini ba ko ini kon for the facts it is a fact this is a facts mga tugang na o fact na kan mag-assumer si Governor Rosal biglang lumin ang kawon sa collection di ba sa primero niyang pagtukaw so collection tungkol sa quarry kaya lang habang nagalangkaw sa collection kan quarry nawara natanggal sa pwesto tapos diretso na mga tugang na buminulusok so collection kan quarry mga tugang kam probinsya milyones tabi yan buda igwa mang kinagyayaman dyan mga tugang sa lugar na yan di ba bako itabi Kanuel ako I am speaking mga tugang of ano yan based from facts nalubinan ko baga sa collection kaya dahil lingaw ko na ugaring sa data pagkatapos na mag-assumer ang gobernador pag-assumer ni Governor Rex halangkaw man habang nagluway-luway nagbababa tabi hanggang sa nagluyan ng unyan di ba sa kadakulan mga tugang kan mga nagkakwari dyan dito nang sinang problema igwa ki problema pag abot mga tugang sa enforcement sabi ni Noel good morning arog talaga ka ng tao na sabihon ta ng celebrity gari kaya black and tint kan auto o tint kan auto ano daw kung tama tama ka dyan Migo tama ka tabi dyan Primo good morning mas magayon man kung mailawan ang tinampo haling Agos Pulanggi hanggang Ginubatan iyo man ang gana no iyo man ang tama ang observation mo tabi ano yan Dr. Cham ang prampulang gito Ginubatan kung mabugta ka niyang mga solar lights magayunon yan Primo day mo tabi pagsabihon na naputol si Jimmy tabako man siya manananggal Lato sunta ka dyan, Primong Cham. Maray na agad natin sa iyo. Iyo man ang dali. Bago man manananggal. Good morning daw sa mga taga Lumacao, Ginubatan, and Parayaan, Kamalig Community. Oy, good morning, Tabi. Sa mga taga Lumacao, Ginubatan, sabi ni Madam Mabel o Minises Oropesa. Yan, ha. Good morning, Busing Nonito Gaviria. So ay good morning tabi kay Father Noli Alparse. Yan ha. Father Noli, Kagawad Noli Alparse dyan po mga tugang sa Bakakay Albay. Maray na aga tabi sa Indogabos ha. Maray na aga tabi sa mga kuha natin ha. Sa tuya tabi ng mga kababayan dyan sa Banwaan kan Bakakay. Father Noli, maray na aga tabi sa imo.
Sige, at sandali lang ha. Good morning, Tabi, sa mga listeners natin dyan sa Kimantong. Ha? Good morning, Tabi. Sige. Alright, okay na. Okay na ba tayo? Sige daw, sandali lang ta. Ano yan ha? Okay na, paripundot palagon ta na mga tugang istorya ni Karen Ala. Ali po dyan sa luway. Dapat gayod may CCTV sa mga checkpoint. Any collection na dai sinakob kan camera must be presumed na illegal ang collection. Iyo baga? Enforcement aling ko problema primo eh. Enforcement ang iling kong problema dyan. Buda talagang gari pakulog kipayuan kwari operation salba yan. Good morning. Pakipukawa daw tabi si Papsi Mustar sa Bangkirohan, Legazpi. Karen, good morning Karen. Come in. Thank you so much, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Papagsimbago na ang Legazpi City Water District. Nagpaparalala ng inconveniensya kaini sa supply ng tubig sa syudad kan Legazpi. Matapos na magsurat ng resolusyon si Councilor Luis Gutierrez, Committee Chair kan Public Utilities and Energy sa Sangguniang Panglungsod kan Legazpi, mapapadaninda sa hearing ang LCWD. Ani na makuaninda ang opisyal dangan personalmenteng payag kaini ikinaraman sa isyu kan tubig kan syudad ng Legazpi. Entrevista kan DCGB News kay Councilor Luis Gutierrez. Sabi kaining suporta sa naini VP kan Sanggunian sa direksyon ni Mayor Pido Garbin. Nasolusyonan na ang problema kan syudad sa supply kan tubig. Ang bilog na Sanggunian, kauri na papudangon niya na Desyembre ang Water District para mamati mismo kan konseho. Ang kasimbagan kung nata naggugol pilalo ang inconveniensyang pigtataw kaini sa mga Legazpeñong konsumidores. Agad naglalaom ang Sanggunian, matawanan sindanin payag kang LCWD ano ang kaituaninda para mapagarahay ang serbisyo sa publiko. Ay ang Sangguniang Panglungsod, katabaw na sangunyan, ang mga partisipantes hali sa LCWD dapat mahiling ninda sa hearing na pigtatarget na mangyari ngunya na Desyembre. Pag makusugan na paglaom ni Councilor Gutierrez, manginginutan sa hearing na ini, masiputan mga ini, ang dapat sana, lalo na mapasko na naman. One Tabi VP and Kuwan pala ang Karen, baka uwan papagpasimbagon, papagpaliwanagon. Sir VP. Pagpaliwanagon kan Sangguniang Panlunsod, ang LCWD, may kinaraman sa problema sa tubig sa Legazpi. Roger to that VP. Thank you po. Pagdag na palata, hali sa luwas, Karen Alawit Boy, DCGB News. Thank you, Karen. Sige daw, i-validate na daw niya na pag-aaga. Hello, mga taga-Legazpi. On kayo po ang kulang na mag-text tabi, mga taga-Legazpi. Kumusta ang tubig nindo sa arong nindo? Sige daw, kamo tabi na mga ako sa harong makusugod ang bolos kan tubig. Sa Ronald, makusug ang bolos sa indo. Ano? Sa harong mo niya na ako oral daw makusug ang bolos kan tubig. Kaya lang kan Domingo medyo nagkulog subot ko ta habang ako naglalaba. Habang ako naglalaba, makusugon sa bulos kan tubig, biglang luminabog niya. Nagragnaw na ako. Nagragnaw na ako. Di, paano na sa mga puti kung piglabahan na malabugon sa tubig? Siguro, pinaawas ko kin mga 10 minutos gayon. Although makusugon sa pressure niya, pinaawas ko kin mga 10 minutos. Tanto, lumininaw naman. Ang problema at pag kinagkapirang minuto, salbatan na, bako nagkuro-kuso kita. Bako nagkuminuro kuso ako. Usa ka bagalang napundon ko ito. Paring nga tabo may nalit sa kuryente. Di ba? Di ba? Yan tabi. Mga tugang. Sige daw. Kamong mga kita. Mga taga-Legazpi. Uy. Text daw tabi kung kumusta ang tubig dyan sa lugar nindo. Anong buda? Ngaya, ang pag-text araw kayo ni. Ngaya, sa Buraguis, araw kayo ng tubig. Sa Kimanto, sa Barangay 16, araw po kayo ng tubig. Sige daw, sorbihon ta daw. Although pagkaaga, makusog ang bulos kan tubig talaga, dito nagagamit. Pero araw kayo ng oras, sarabay-sabay yan. Kumusta po sa lugar nindo? Good morning, Hen. Kaya nga natanggal si Gubrusol nang dahil sa quarry, ngunyan, buwelo na ang mga operator. Iyo, dahil ko aram kung ano ang rason eh. Kung nata.
nagluya so collection ta. Pakibati po happy 11th birthday kay Kylie S. Osiliada Helig. Yan. Good morning. Congratulations to Marifer Morillo Nas ng Sumblang Kamalig Albay for passing the board exam for nursing from Proud Tito. Oy, congratulations ha. Sa baba, maray ang bulos kan tubig pero di nakakasakat sa second floor. Ang tubig, pagpigagamit sa first floor. Sa Renaissance Garden Subdivision tabi ni iyo man ang gadano. Ay haranihan man sa nakita Renaissance ka mo, yung ako digdi sa wasing iyo, totoo man talaga. Totoo man talaga. Totoo po yung observation text kan sa tuyang listener. Tako, paminsan nagpiga pasakat ko sa tubig duman sa igwa kaya ako gitangke. Pero ang tangki ko bako man na so may so deki pump, daing machine so nagapump pagapataas. So kwan sa gravity sana halo yun mapano so tangke Ronald. Maluyaon so pasakat talaga kan tubig pasiring sa tangke. Good morning, Hen. Sarawis po, maray ambulos kan tubig. Yan. Good morning, Henry M. Digdi po sa Piggali, makusog ambulos kan tubig. Good morning, nata ora ka mo sa ere sa Bakakay. Duang radyo pigagamit ko, dahil talaga ay napano yan. Good morning, Masidanyan Heriters. Sabi ni Jeril, about tubig, natural na iced tea ta po. Atab man umatanga style ko po, maski malabog, nag-stack ako sa tangke. Pag nakatundag na, malinaw na po sa LA Drive, Gugon. Iyo man ang gadmigo. Good morning, Henry Maceda from Benji Dapogi. Pashout kan may ni Agnes Mape, Melanie Agarin, Richelle Capili, Asejo, Cora Rayalubit, Ma'am Amada Esplana, Vilma Marquez, and Monte. Oy, amigo, dyan tabi sa lugar mo, barangay, ano nga ni Sikwan? Barangay 15 kamigo. Kumusta? Ang tubig nindo dyan. Good morning, Henry M. Sarawis, makusugon ang bulos kan tubig dahil lamang nagapundo. Oy, dabe. Buena Vista tabi, makusog man ang bulos kan tubig. Yan, mga taga Buena Vista. Good morning, Henry M. Sa Sabang tabi, okay kami. Makusog ang bulos kan tubig ngunyan. Oy, good morning tabi Sa mga taga Sabang, Legazpi City. Oh, sandali lang taon ni si Ilang ko daw sa messenger kung may nag-send sa tuya. Sabi ni Bossing Leonito Gaberia, saro man san ang rason sa pagbaba kan income sa kwari. So dahil naglaog sa kaban kan kapitol, so iba na sa bulsa. Pwede. Iyo man ang God, boss. Pwede, may punto ka. Kaya yan nagbaba, tadai man tabi nakalaog sa kaban, nakalaog sa bulsa. Hi, good morning. Sa Teachers Village, tabi, maluyahon ang bulos, haluyo na. Ayan, nilingan na. Tama. Busing Chito, Ati Bagos. Sa Teachers Village ngayahin, maluyahon ang bulos kan tubig, haluyo na. O may mga areas talaga na maluya ang bulos kan tubig. Adi, nagsuropay sa tubig sa tangki ko, sa third floor, kundi malabog. Saka baga primo, maray ka pa, dagsuro pa pala. Adi, ang problema sa mo BP, makusog ang tubig, digdi sa mo, makusog ang tubig in malinaw po. Ang problema sa nadigdi, sa mo, aleko, ang problema, ang off in aleko, ang problema dyan, narakwam pala, naranuel, aleko, ang problema, naranuel, Good morning, Henry M. Sa bugtong tabi, makusog ang bulos kan tubig. Uy, very good ha. Good morning sa mga taga-bugtong. Good morning, Henry M. Sa Kapantawan tabi ini, makusog ang bulos kan tubig pag-aga, kaya lang pag-udto na, maluya na. Yan, alright. Sige, digdi sa Lapu-Lapu, makusog ang tubig. Ang problema, biglang minalabog pagbulos pagkaaga. Talaga, adi. Good morning sa mga taga Lapu-Lapu, Legazpi. Iyo pag nagsarabay na gayon, maluya na. Kaya dapat talaga, maski anong oras, dapat makusog ang pressure kan tubig. Siyempre po, kuyahin, maluya talaga collection, tatarakot na mag-checkpoint, ikaman daw ang babangga mo, pader, makusog pa sa taas, iyong mananggal. Good morning, Mother Derko sa Washington Drive, Redeem Taandes, Burabon. Mata na mama, aga na. Good morning, Henry M. Sa Lidong Santo Domingo, duwang bolo na kaming day tubig, daiman pikasikaso kan barangay. Tawara da budget an barangay. Napasain daw sa budget. Aha. Happy birthday kay Maylin. Good morning, Maylin. Happy birthday. Sabi ni Madam Melinda Wee, makusog ang tubig sa Sunrise Subdivision.
Good morning sa mga konsumidores kang CMD. Sabi ni Madam Belindawi, makusugon ngayon ang tubig digdi sa sunrise. Alright, alarmaryo, nasa linya, mga tugang sa dagdag na report. Paringal, good morning, come in. Good morning, buddy. Nasa pag-preparar naman ngunyan ang ako Bicol Party List para sa anibersaryo kan mga nagkagaradan sa Bagyong Riming sa Barangay Padang, Legazpi City sa aga Nobyembre 30. Sa inisyal na informasyon hali sa ako Bicol, pupunan ang aktibidad nin misa sa agang alas 8 nin aga, asin susundan nin halipot na programa, siring man ang mga ayudang itatao sa mga taga-barangay Padang. Ang barangay Padang, espesyal ini para sa ako Bicol dahil digdi namundag ang ako Bicol Party List dahil sa pagtarabangan kayto kung sain gatos na mga residentes nagkagaradan sa Padang, di ba, missing pagkatapos inaranod kan lahar na hali sa taludtod kan mayon uli sa kusog kan Bagyong Riming. Pinagibuhan ini kan ako Bicol in multipurpose building asin ang konkretong krus na simbolo nin pagrumdom sa mga nagkagaradan kada Nobyembre 30. Pinagibuhan ini kana ko Bicol asin digdiman bigigibuan programa pagpangadji para sa kalagkan mga nagkagaradan siring man na pagtabang kana ko Bicol sa nambang pamilya sa barangay Padang. Yaw ng padagos na suporta kana ko Bicol sa paagi ni Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, Executive Director asin Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. kan Legazpi City. Yan pa rin ang bukaras ka informasyon. Digdi sa lawas, alarmaryo. Thank you. Thank you, Paringal, sa report. Alas 5:34 na, mga tugang sa DCGB. Madali lang tabago ko akomodaron si Padingmar para sa mga headlines ngayon na pagkaaga. Pasadaan tamo na sa mga birthday greetings natin. Good morning, Legazpi City. Happy. Ay, sandali lang ano ito? Good morning, Legazpi City. Happy birthday. Naman ini. Miss Colleen Araw. Uy, congratulations. Congratulations, sir, sa bagong nurse kan pamilya mi. Congratulations kay Irish Joy Balaguer. Very much deserved. Oy, Colleen, kumusta ka, anak? Kumusta si Miss Colleen Araw? Yan. Namiss ko ini si Colleen. Namiss ko si Colleen. Kumusta ka ni? Baka pwede ka mag part-time. Ay, pwede si Colleen ngunya. Naka-star. Good morning. Congratulations kay Irish Joy Balaguer. Registered nurse. Yan. Ayos. Nagluluwasan man ang gadso ko. Adi. Ay, estoy Colleen. Saan ka ngunyan? Ay ka ngunyan, be. Namiss ko ini si Colleen. Pansa na ini, simple sa na, pero matibay ini, pa-relax na ini si Miss Colleen Araw. Kaya lang gari, inakumpira na kayo ni ang trophy. Pera na daw ang trophy kay ni Colleen ngunyan. Duwa na gayod ang trophy kay ni. Sa haloy-haloy na kami kayo nag-ilingan. Siguro, baka 4 na. Pero naman mo ron Kaya si Colleen, di ba? Aloy na kami din nag-ilingan ka ini. Gari, sa iling ko, baka 4 na. Siyempre, perang taon naman. Nagadagdag. Sabi si Colleen. Pasaway ka ngayon. Congratulations Mogmaon si Colleen. Tas si Irish Joy Balaguer, nurse na. Very much deserved. Yes. Yaon palan si Colleen na ka-star sa likod ng kang istasyon taman sana. Ronald. Yaon masandig di palan. Pakiyaw sa may tiktoon o digdi sa may inutan da. Yun, di ba? Ay pangyari. Yaon kaman sa napalan, be. Kumusta sa imong ano yan? Sa imong lalahabs. Galing niya.
May mga intensyon ka naman eh. Pagparapotapig para background mo naman ngayon ako. Di ba ka gusto mo na eh? Maray ini. Namiss ko ini si Colleen. Maray ini. Alright. O sige, Colleen, ingat Thank you for listening and congratulations tabi sa indong familia na iguana palan kay bagong nurse. Yan. Okay? Headlines tayo in the morning, mga tugang sa DCGV. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Paringwar. Kumusta lamang ang mga kababalaghan sa lado nasyonal? Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, House panel, kinansilar ang pagdangog para magtaon dalan sa NBI probe kay VP Sara Duterte. Tukisan ni na VP Sara asin Presidente Bongbong Marcos ay makaka-apekto sa ekonomiya ka nasyon Iyo. sigon sa NEDA. Riparon? Pagbalyo kan si sentang pulis gikan sa Davao dahil kinaraman sa politika. Iyo. Kuan man, obvious man. Kunyang pala nini, hulyo pa nagkaikuan ng problema. Oo. Double blatter ang kaso. Iya, no. Yung pikapaluwas na malinig ang blatter na dahil nangyayari sa palibot, na-discover ang pulisya na bako totoo. Oo. Kaya pati sa mga commander, hinarali. Iyo. Ngunyan lang daan nagluwas o desisyon kan higher PNP. Grabe, no? Kaya ngunyan man ipinautob so reassignment kang gabos ng mga polis. Iyo. Oo. Dating Caloocan Representative Edgar Irite, iaapilar ang diskwalifikasyon sa iya kan COMELEC para sa 2025 election. Oo. Senado tiwala na dit sana ang disagreeing provision sa 2025 budget na dapat pagkasunduan kang Kongreso. Oo. Mantang Mark Taguba, tinawanin doon na impalto sina Pulong Duterte asin Mans Carpio sa shabu smuggling. Gobyerno day masabi kung makakamtan pa ang 20 pesos na kilo ng bagas na ipinangako ni Presidente Bongbong Marcos. Oo. Mga kasong isinangat ni VP Sara, hampangon kang PNP, Mantang Integrated Bar of the Philippines, nagdistansya sa issue kan detention ni Sulay Calopez. Mga kaso ng dengue sa nasyon, nagitaas sigon sa Department of Health. Mantang committee report, may kinaraman sa Pogo, Piganda na, Japan, makuaman nin mga Pinoy taxi drivers, pati na mga train drivers sa mga masunod na taon. Ay, napalampad din si Alice. Na-priso baga. Anong may kaso siya? Baga. May kaso baga sa, human trafficking. Dito ki Kwan, dito ki Piyansa? Day. Ay, sayang. Irak. Paano ito? Maitum ito. Wati ba ito miktok pati? Si Kwan, Nabilib si kunya. si Cassandra, release na kayo. Di, magkikaso pa ito, di ba? Pero may kaso man ito. Oh, Cassandra. May kaso man ito. Sayang ka ito. Iyo. Si Pigitsulosa ni Akop. Oo. Natangay ata pag naghapot nga sa imupugi, nagisimbag ka. Pag Kami ako ngayon kaya. mga gurang nga kaya nagisimbag. Oo. Alright. And, good morning kay Engineer Ed Balidoy. Aha. Ang samuyang pag-iriba sa Kabalikat Civicom 430 Tarumbangi Base, GB 43038. Aha. Asin ang samuyang Municipal Planning and Municipal Planning and Development Officer kan Santo Domingo. Happy birthday tabi ngunyan aldaw. Ayan. Aha. Happy birthday classmate, Engineer Ed. Mentras na imbitado man kan Santo Domingo Parish sa pagi kan Commission on Family and Life ang mga mag-argom-agom nakasal sa sibil o mga nag-relive-in Aha. na igwaning kasalang simbahan or mass wedding
sa Santo Domingo de Guzman, Paris sa maabot na Disyembre 21. Aha. Alas 9 ng aga. Yes. Aha. Iyan. Tunay. Salamat manda kay Pido Boras sa Hmm. pag-sponsor sa dekorasyon. Wow. Oh. And then, sabi ni Sister Agnes Nasiapno, magbisita sana sa Paris office sa mga interesado para po sa dagdag na detalye. Yes. Ang deadline sa magpasurat sa PETSA sa 6 Disyembre 2024. And Okay. higit ko BP ang inchero kan sa muyang tiyaon si Lilia Bara Gregorio na nakapatente po ang bangkay dyan sa Bongga Bagakay Albay. Ang lubong tabi gigibuhon sa aga alas 2 ng hapon. Tapos kan misa dyan sa Bongga Paris. Okay, yung pipihan na sa tuyang mga dagdag impormasyon ato dyan ang PYS Enterprises hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo, i-PYS ninyo yan 24/7 konektado kung mas kinaing load. From Newsbase, ini po si Mardela. Good morning. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar. Congratulations and celebrate. Congratulations sa mga bagong nurse tabi kan Bicol University boda sa inman tabing eskwelahan kamo nag-eskwela. Congratulations kay Miss Michelle Angelica Gianan. Uy, congratulations ha. May nurse na si Dr. Chris Gianan. Siguro kaklase ini kay kaklase kay ini ni Kwan. Kaklase kay ning kapamilya ni Colleen. Ano? Kaklase siguro kay ni ano yan, Irish Joy Balaguer. Yeah, congratulations ha. Si Dr. Chris may nurse na palan. Proud parents. Rank 1. Ang bio 100% passing. Uy, the best ha. At least lamang na-justify sabi ni Dr. Chris. So kadakol na mga cum laude. Naging issue baga kang panahon. So ano na ngayon sa bio? Kadakol kang cum laude. Nagpasuroy baga sa iba. Kadakol kang cum laude. Pero niyo, 100% passing tabi sa nursing board. Oy, the best. Adi. Pati bayon man dyan sa Bicol University. Sabi sa bagong nurse si Maria Michelle Angelica Gianan. Pade, Dr. Chris, ano na pade? Ako pade, baga-araw mo mas. Ako pade, mas kinay ka na mag-imbitar sa ako na ma-blow out ka. Tabata, malarga ako pade. May travel ako pa Manila. Kung gayud pade, maski ako sa lingko, so dyan sa nabaga sa bihon. Good morning. Kay Madi Buda, kay Pading Chris. Good morning, congratulations. So sabiyo mo ini pa no? So eldest good ni Padi ini. Garo, ay bako garo ikaduwa ini sa Bicol University niya. So sa kon Padi, nag-graduate na. So sa saan nga ni ito? Ay, lingaw ko. Congratulations and celebration. Pagkaray nga pa bata nga pa Marian celebration mingon yan. Good morning, idol. Naagom kang idol mo si Alice Go. I'm happy as can be. Magyayari ka, baba ka. Ay, no, si Alice. Ang gusto ko, si Cassandra ang gusto ko maramang kunhain na. At ito baga, minapakyut. Dagitod baga duman sa kuhan. Si Setos mga congressmen na mga maidan na. Puro ka ngaya pakyut At kasi kang pakyut mo ngaya. Pangyari sa daragito. Nagsilo sa ibang congressmen na mga maidan. Pag naghapot si Dan Fernandez, mga tugang, ano nga sa pag-abot nga sa imo pugi nga buda aki pa nagsimbaga. Kami ngayang matanda na, ayaw mo ngayang sumagot. Awinda. Pagyayari sa mauraro. Sige, mayroon pa ba? Mayroon pa, sandali lang ha. Tapos na. Ay, natata ini. Apudan to so pag-asa. Makonsuelo ang buhay sa Pilipinas. Makonsuelo ang buhay mga tugang sa Pilipinas. Garo, ako sa totoo lang, medyo
Gana gusto ko na mag-retire. Para stress kita kan mga gusto ko pag mata ko naka-relax kaya nag-isip ako kinegosyo ngunyan. Kaya nag-isip ako marin na negosyo eh. Parang kayo ng marin na negosyo. Magbugta ki faktoriya ki kuan ki faktoriya ki ano. Okay, sandali lang. Ay na nga ni sus. You are loud and clear digdi sa gugon. Kumusta mi may tubig diyan? Parehas kang tubig tadawa, mag-shower ka pa. Bakong arog sa daraga, bulos kang tubig, pinagkakait pa. Oy, maray na tabi ang bulos kan kuan sa gugon tubig sa gugon. Maray pala ang bulos kan tubig diyan sa gugon. Malamang nakakulong si Cassandra, takasabot ni Alice, paano amoy lupa na. Hawinda, Barangay 16 po, ang pugi tabi idol Oxman Bolos, pero pataas maluya, halat ki matanga para magbolos. Pakigrit sa aki ko, happy birthday Karen Danis. Yan Happy birthday Karen. Good morning tabi dyan sa Barangay 16 Karen Danes, happy birthday. Digdi sa muya makusugon ang tubig, isip ko na lang sagpon daraga tabi makusog ang tama ko. Tarawayo din na. Kaya makusog ang tama ko Bigyan madyo na sa nang makusog ang bulos kan tubig. Binabati ko po si Jesus tabi na birthday. Salamat po. Morning sir, pakigreet po sa aki ko Angelica Balde Nogot sa San Roque. Good morning. Good morning, congratulations po kay Angeli Faye Guasa for passing nursing exam. Oh, yan ang sabi ko. Congratulations tabi kay Angeli Faye Guasa. Bago tabing nurse, registered na tabi siya. Sige, good morning tabi. Kumusta na? Nariparo mo man tabi sa sentro na darakulon ang Christmas balls, Christmas na talaga, iyo baga. Digdis na maslog makusog ang bulos kan tubig uran. Tunay ka. Kapag nalibong ang mga taong ngunya na eleksyon sa masunod na magahari digdi, sarong ay sus. Malain ang tirada mo Kita mo ang Kita mo ang gurang gobernador supamang yung mananggad. Yung mananggad Good morning sa intabi parte kang Legazpi ang office kang NBI. Ang NBI office po yaon sa may kataning kang NFA. Kung hali kang sentro kang Legazpi, pumasiring ka sa pier. Pumasiring ka tabi sa pier. Bago ka mag-abot tabi sa NFA na harani dyan sa pier, yaong pong opisina kang NBI. Sa tuong parte, kung hali kang sentro kang Legazpi, sa tuong tabing parte, magkataraning yan, NBI, Bureau of Customs, NFA. Yaraon tabi yan dyan. Bushen, pakihapot tabi sa hepe kang Legazpi, if allowed, mag-traffic ang mga intern criminology without supervising kan mga pulis. Iyan. Garib na pwede. Dapat may nag-supervise tabi kaya. Good morning. Pao nga daw tabi kay Kong Didi ODPW's 3rd District Engineering Office kung kinano tabi po nan ang pag-iray sa tinampo sa 3rd District. Sige, ihapota po yan. Wara man problema kung haliw ng Green Guardians, pwede baga na lambang LGU na agihan kang illegal quarries, pwede man bagang dakupon ang performance kan of police power. So din baga, pwede man kayan magdakop basta coordinated sa PGA, gabos na problema, may solusyon. Tama. Maray na aga tabi, kasudma, suminabit transmission jeep sa release sa likod kang Gaisano sa terminal. Grabe traffic. Sana mapakaray na yan. Di pagsabit mga tugang dakan transmission nagka-problema tabi. Halangkaw ngaya. Good morning, avid listener niyo po ako. Pirang aldaw ng traffic
Good morning sa mga taga sa Pulanggi. Nata ito, may kwandaan signal to sa Pulanggi John. Happy birthday sa anak kong si Glenda Banta ng Galsari Ginubatan from Tatay Berto, Mama Banta Edgar, and San Andres Catanduanes. Good morning, pakibati. Happy birthday kay Paring Mansanilla ng Malabog Daraga Albay from Marian Militante. Good morning po. Sa Camellia Homes, Legazpi, Makusubon ang tubig hali sa prime water. Arayo naman, boss. Tungkol sa mga criminology intern, sana pag nasa tinampusinda, salidahan ninda ang bado ninda, bakong itom, bakong itom, reflectorized, iyo totoo, tama ka dyan. Paski nga na ang pulis, may mga maringanitan kang nahiling ko na may mga nakatsaliko na ngunyan ang pulis. Alright, sige. Good morning. Ang pinakaenot na namayo sa pag-asinso kat Singapore, iyo palugod ang nakapagtaram kan mga kaipuhan na gibuhon kan mga tao sa pagsabot at pagtaokimaray asin tama na informasyon sa pagtataramangan bako sa nakan press people kundi gabos na tao lalo na kan mga lideres ngunya natultol ang kaisipan mag-asenso ang bilog na nasyon. Ang saro sa mga nagtaong dakulang problema ang pagpaparadakol kang political parties. Ang dapat garo ibalik ang two political party system para saro ang solusyon. De po kita mangulilat sa na country sa Asia. Dapat po nahalion at adalan po niya to ang YouTube segment na Why the Philippines Fell Behind in Asia. Lee Kuan Yew by board. Talaga. Sige po, tailingon tadawin niya. Salamat doon. Happy birthday sa mato akong tugang sa November 29, Dayan Magdaon. Good morning. Good morning, DCGB. Sabi ni Jonas Rosal, good morning, amigo. Okay na? Wala na? Okay na? Oy, congratulations sa mga kwantatabi, sa mga bagong kapapasapasan ng mga nurse, mga tugang tabi, sa mga kapapasapasan ng mga nurse, Matik na nga ya pa de bihon. Dr. Chris, congrats amigo. Pugi talagang idol ko. Pagkarayang si Ray, amigong Ray. Maray na aga amigong Ray. Kaya di ba mga tirada mo naman Ray? Na kita nagkakailingan amigo Ray Aguilar, maray na aga. Then na kita nagkakatuparan migo. Yaw na then ayo. Then na kaya ako nagapara diyan sa imo. Di ba na kaya ang area mo? Ando da ko migo na mismo sa mga estudyante de. Migo, Ray. Ganun na mismo sa mga estudyante na nagpaparak. Pag nailing ka kikurudot pinisere ka ito. Pag nailing ka ng estudyante kikurudot ini. Kikurudot kumako sa braso, sa kilikili. Nugat kikurudot siya sa pisngi. Cute ka nga ya, Kuya Ray. Kaya minauli ini ito Ray. May mga lastro, may mga kinurudutan ka. Para nabaon kan, kikurudot-kurot kan mga estudyante. Alright, okay na ba? O wala na, okay na, pwede na kita ron. Ay, si Jomar muna. Report tayo, kasabay si Jomar Bien. Come in, Jomar. Good morning. Salamat VP Henry, good morning sa mga parantabay, sanribong mga individual o pamilya ang nagreceive kasudma nin cash relief assistance sali sa DSWD sa irarom kan assistance to individuals in crisis situation digdi sa First District Albay. Ini matapos na magkaigwa na ng payout kasudma na ginibudigdi sa Bicol University, Tabaco Campus, sa Tabaco City, kan mga recipiente hali sa 5 lokal na gobyerno o 6 na lokal na gobyerno digdi sa First District, Santo Domingo, Bacacay, Malilipot, Tabaco, Malinaw, and Tiwi. Ang naunambita na cash relief assistance sa irarom kan DSWD-AX iyo ang alokasyon kan First District Albay o para kay Congressman Edsel Lagman hali kay Congressman Speaker Martin Romualdez. Ang payout iyo ang para duman sa mga nagulping maray kan bagyong Christine
na uminagidigdi sa First District and Albay. Ang mga recipiente nagresibinin 10,000 pesos hali sa naunambitan na pundo na para duman sana sa mga nagulpi talaga na mga residentes digdi sa First District and Albay. Yan BP Henry, ang mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Hands to baby, feet into the night. Clap your hands forever, baby. Don't you stop, it feels so right. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kong banwa. Si FEM, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si PM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si PM Imperial na patabaan Pulangi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga
kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Birthday pa lang ngunyan kan mama ni Jasmine, si Mrs. Shirley Baloloy. Yan, teacher ini. Si Ma'am Shirley Baloloy. Happy birthday po, Ma'am Shirley. Ma'am Shirley, pag nag-ilingan po kita, may apot ako sa imo. Muna may istorya ako sa imo. So kung maaraman, kung no rin talaga, nang yung pigapot nga kaya. Jasmine, ano na? Bata nga birthday ko niya. Pigistorbo mo naman nga. Good morning, Ma'am Shirley Baloloy. Happy birthday po. Ha? Hali kay Jasmine, budaan sa imo tabi na kapamilya asin hali po sa DCGB. So mama ini ni Jasmine Baloloy. Happy birthday po. Alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta ngunyan pong Nobyembre 29, aldaw na Biyernes, Legazpi City Hospital pipagsumiter kan sanggon ang panlunsod kan sa indang revised budget proposal para sa masunod na taon. Sobra 6,000 na mga estudyante kan iba-ibang eskwelahan sa Albay na bakunahan na kontra vaccine preventable diseases sigon sa Department of Health. Sa Lado National House Panel, kinansilar ang pagdangog tanganing tawanindalan ang NBI prove kay VP Sara Duterte. Toki sa ninda VP Sara asin PBBM day makakaapekto sa ekonomiya kang nasyon sigon sa NEDA. Sa ibang nasyon, Hamas handa na makipagtabangan sa bagong ceasefire. Business News DTI malansan din bagong free trade agreement. Health News, kakulanganin iron pwedeng maging kausa nin fatigue asin maluyang physical performance sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta, pipagsumiter po kan sangguni ang panlunsod kan Legazpi ang manehamiento kang Legazpi City Hospital kan sa indang revised budget proposal. Ini matapos na ipag-oktaba kan sangguni ang panlunsod ang pag-aprobar sa 139 million pesos na fundo na pigahagad kang Legazpi City Hospital para sa fiscal year 2025-2026 dahilan sa financial issues. Sigon kay City Councilor Lau Beltran, na-discover kan konseho na suminobra ng expenses kan ospital sa sendang income sa pagkasabing may mga pasyente na dahil nakakabayad kan sendang bill mantang nagiging charitable institusyon na ang nasabing ospital. Sinabi ni Beltran na sa pagi kan sendang pigahagad na revised budget proposal, mahiling digdian mayor na problema asin ang possible solution na mga katabang sa gobyerno lokal kang Legazpi na masabutan ang sitwasyon bago magdesisyon na aprobaran ang requested budget. Katakod kay ni, naglam opisyal na makapagkumple ang Legazpi City Hospital asin maisumiter ang revised budget proposal para sa sanggunang panlunsod matapos ang taon 2024.
Sobra 6,000 na mga estudyante halin sa malalain na pampublikong eskwelahan sa probinsya Kanalbay ana bakunahan asin natawanan nin protection kontra vaccine preventable diseases bilang pati kan pagapadagos kan bakuna eskwela school-based immunization program kan Department of Health. Sigon kay Provincial National Immunization Program Coordinator Mark Gumba, kay bahan sa mga pigtututukan ninda ang mga aki na nasa harayong lugar asin ang geographically isolated and disadvantaged areas dahil sa nagkapirang simanang napindyente sa pagpapabakuna dahil sa bagyo. Katakod kay ni piginggan niya ni Gumba ang mga magurang na suportaran ang inisyatibo kan gobyerno na marealisar ang 100% na fully immunized children sa bilog na probinsya. Sinabi ni Gumba na kaibahan sa mga pigtatao na bakuna kontra sa tigdas, polio, rubella, asin cervical cancer. Gobyerno kan Legazpi City personal na matao kan pamaskong ayuda sa gabos na pamilya sa syudad tanganing masiguro na gabos matatawanan. Report kay Karen Ala. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Simbang gabi ilalansar sa Jubilyar o kaya Zumbang gabi ilalansar sa Jubilyar. Bareta kay Jimmy Nasalita. Nangangapunan ang lokal na gobyerno kan Jubilyar sa pamamayo ni Mayor Jorim Arcangel kung saan ang First Mayor Jorim Arcangel Zumbang Gabi Contest 2024 kay inuting ilalansar sa Banuan kan Jubilyar. Imbis sa Simbang Gabi para sa Pasko, alagad sa mga Zumba lovers, Zumbang Gabi, ang sa indang katapat, walang katapusang indakan ang highlight sa Zumbang Gabi kung saan ang pangapudan sa mga Zumba group mag-intra o magparehistro sa Jubilyar. Ang contest mangyayari sa Disyembre 21. Gigibuhon ini sa Plaza di Jubilyar, partikan highlight sa Christmas season. So mga interesado, magparehistro na. Hanapon lang si Miss Duna Sarke, asin Miss Jonalyn Otilano. Ang good news, haralang kawon ang premyo sa mga manggagana, first prize, second prize, asin third prize. Maski dai manggana ang consolation prize, sulit na. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Aleco, aktibo ang pagdakop ngunyan sa mga may illegal na koneksyon. Al Armario sa report. Aktibo ngunyan ang pagdakop kan Aleco sa mga may illegal na koneksyon. Siring kan sinabi ni Aleco General Manager Engineer Wilfredo Boxit, parte ni kan sa indang kampanya sa anti-pilferage law na parte man sa nakakapagsak sa Aleco dahil sa mga madadayang konsumidor. Sa official record kan Aleco First District ang may pinakadakol na illegal connection. Ang iba nagkakarasuhan na. Bako sana sa First District ang concentration kan Aleco kundi magin sa third asin digdi sa segundo distrito, digdi sa southern barangays kan Legazpi City. Dakol ng konsumidor ang nagkadarakop kan Aleco na may mga illegal na koneksyon. Alarmario, DCGB. Nagresulta po sa traffic congestion ang ginibong roadside inspection kan Land Transportation Office o LTO Bicol sa kahalabaan kang Rizal Street sa Barangay Kabangan, Legazpi City kasuhapon. Nanotaran kan DCGB News na dakol na mga vehikulo asin motorsiklo ang daay nakaligtas sa inspection matapos na daay makapagpresentar nin mga dokumentos. Paliwanag kang LTO Bicol na ipinautob ang inspection parte kan sa nag-espersos na maipromote ang road safety sa palibot. Apera kay ni may pigpapakusugman o mas pigpapakusugman kan ahensya ang pagpapautob kan sa indang traffic regulations para sa epektibong implementasyon. Katakod kay ni hinagad kang LTO sa publiko, lalo na sa mga drivers kan manilain na bihikulo na maging responsable asin daay magbalgar sa traffic rules para mamantiner ang kaligtasan sa mga tinampo lalo na ngunya na holiday season.
dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas Ramontan Barreta ni Jomar Bien. Tabaco City nakasungkit daw ng 5 medalya sa Batang Pinoy. Uya po ang report. 5 mga medalya ang iuuli kan delegasyon kan Tabaco na nagintra sa Batang Pinoy o ang Philippine Youth Games Batang Pinoy na pinagigibo duman sa Puerto Princesa sa Palawan poon kan petsa 22 sundo kasudma. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Seth Botalon ang delegate head kan 32 na mga atleta na pinadarakan lokal na gobyerno kan Tabaco para sa nasabing pakawat. Ang mga nakasungkit kan medalya sa naunambita na pakawat iyo si Eliver Casaul sa wrestling, gold medalist ini kan San Antonio National High School. 4 pa na iba ang nagpakakuha ng bronze medal, si Jade Arben Almonte kan Marirok High School sa wrestling, si Nikki Bihino kan San Antonio National High School sa wrestling, si Benis Benuyo kan Tabaco National High School sa Wushu Sanda, asin si Brex Resari kan Tabaco National High School sa Wushu Sanda. Ang Batang Pinoy iyo ang kompetisyon kan mga kaakian na mga Pilipino hali sa manlain-lain na mga syudad asin probinsya na nag-iedad sana nin 15 anyos pa ibaba asin taon-taon na pinaggigibo. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Magbabalik ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, 10:00 hanggang 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:22 oras po sa Pilipinas. Ipinag-oktaba po kan House Committee on Good Governance and Public Accountability ang nakatalaan na pagdangog mo niya na Biyernes sa questionabling paggamit kan budget kan Office of the Vice President o OVP asin kan Department of Education. Sigon kay Committee Chairperson asin Manila Representative Joel Chua, initanganing tawanin dala ng investigasyon kang National Bureau of Investigation o NBI sa patakot ni the Vice President Sara Duterte
kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Chua na importanteng marhay ang investigasyon kang NBI dahil may kinaraman ini sa national security. Inot ng pigserbi kang NBI kanakaaging Martes ang subpena kay Duterte matapos kaning sabiho na may sinugo siyang gumadan. Kay Presidente Marcos, Primera Dama Lisa Araneta Marcos in House of Representatives, Speaker Martin Romualdez kan magtrayumpo ang bigkasabing assassination plot laban sa iya. Formal nang inimbestigahan si Duterte sa NBI headquarters sa Manila para ipaliwanag ang sa iyang pahayag. Kumpiyansa ang National Economic and Development Authority na UNEDA ng tensyon sa politika sa nasyon dahil makaapekto sa dakula na posibleng paghiling sa posibleng paghiling sa ekonomiya kan Pilipinas. Sinabi kan ahensya na marhay ang mga polisiya sa ekonomiya kan administrasyon. Sa sarong press briefing sa Malacañang, sinabi ni Socio-Economic Planning Security Arsenio Balisacan na mantinidong nakatutok kan administrasyon ang pag-abot kan mga target na itinalaan sa Philippine Development Plan 2023-2028. Sinabi ni Balisacan na sa istorya kan ekonomiya kan Pilipinas, daiman napugulan kan mga tensyon sa politika ang mga nakaaging panahon dahil ang mga polisiya o patakaran sa pang-ekonomiya kan nasyon mahiwas na namamantener. Pinagunambitan man kan NEDA chief na sagkod nakafocus ang gobyerno kapag tutok kay ini sa prioridad asin programang pang-ekonomiya, mantinido ang tiwala kan business community sa ekonomiya. Higon kay Trade Secretary Maria Crisanta Roque na mas dakol na investment ang malaog apisar kan padagos na tensyon sa politika. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal sa o kaya laman kan mga pahayagan ngunyan kan mga periodiko ngunyan si Senador Bongo matapos mismong ang liderato kan House Quad Committee ang dumipensa sa senador na kan banggiton ang sa iyang pangaran sa investigasyon tungkol sa pinag-aligar na koneksyon kaini sa pugo o illegal na droga. Ang sinabi ng Quadcom binilog ang Quadcom para investigaran ang minaging administrasyon pero dakol ang nakikip na mismong ang chairman kan pinakang grupo kan mga komite. Ang nagpahayag kaini ang kuminastigo sa Philippine Drug Enforcement Agency dahil sa pagdamay sa pangaran kan senador na daimanin pureba. Inot nang sinabi ni Senador Bongo na imbes na makaapekto, mas natututukan lang daw niya ang pagtrabaho kaysa malisyosong pamumulitika laban sa iya. Kasuhapon na sa Pangasinan si Senador Bongo para kumustahon ang paghatod nin tabang sa mga parauma na nagbagsak ang kabuhayan dahil sa uminaging bagyo. Sa entrevista kaini kan mga periodista, sinabi kaini nangunyan sisingilon ang PhilHealth sa mga pangako kaini na mas marhay na benepisyo o benefit packages para sa mga nagitios na pasyente. Sa iya na mga pudan giray sa PhilHealth na ayuson ang information campaign dapat daw na maipasabot sa publiko ang pag-aayos kan serbisyo kaini sa mga Pilipino ang makikinabang. Kanhaputon ini tungkol sa mga nagbabatikos sa senador, sinabi kaini na supporter man o kritiko, mas mahalaga daw na magkaigwanin marahay na healthcare benefits ang kada Pilipino. Lambang Pilipino. Iba pa niya tong mga bareta ipinaliwanag po kan Philippine National Police na ang may kinaaraman sa politika o warang kinaaraman sa politika ang nangyaring reassignment kan mga pulis sa Davao City pasiring sa ibang Police Regional Office. Sa ginibong press briefing sa Campo Crame, sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police General o Brigadier General Jean Fajardo nang rason kang reassignment kan mga pulis dahil sa pigasabing issue kan double blatter magigiramduma na nagkapirang beses na kalidahan ang Chief of Police kan Davao City kan nakaaging aldaw dahil sa pagdudoktor kan blatter kung sa inpig papababa kan mga pulis ang krimen sa syudad para mapaluwas na trangkilo ang syudad.
Natsimpuman ngunyan na nagluwas ang desisyon dahil sa medyo nahaloy ang investigasyon. Apelasyon ni Fajardo na daay pagtawanin kolor politika ang reassignment kan mga pulis. Sa ngunyan, naibalyo ang mga pulis sa Region 2, Region 4B, asin Cordillera Administrative Region. Bareta pa, manggiraray mga tugang sa Lado Nasyonal, masumiter po nin motion for reconsideration si dating Caloocan Representative Edgar Erice sa desisyon kan Commission on Election o COMELEC na i-disqualify siya sa 2025 midterm elections. Kanakaaging aldaw, pinaboran kan COMELEC ang kagada na disqualification ni Erice dahil sa pagpapalakop nin sala asin alarmadong informasyon sa kasunduan kang full body sa South Korea firm na Miro Systems Incorporated. Inakusaran man kang petitioner na si Raymond Salipat na binaylan ni Erice ang Section 261 kang Omnibus Election Code sa pagikan pagibolin unsubstantiated yet disturbing and damaging statements kontra sa COMELEC asin sa maabot na eleksyon sa iba-ibang dyaryo, online asin radio reports. Pinaunrahan man kan COMELEC 2nd Division ang petisyon sa tahukan pag-atid-atid na pigdotuyong ribokon ni Erice ang eleksyon kaysa lehitimong pagtuyaw. Siring man, pinahimuti ka ni Erice ang alegasyon. Sinabi niyang dain niya piguulang ang elections o an eleksyon na ang piguulang niya iyong korupsyon dahil sa COMELEC Miro Deal. Magigarumduman man na nagkapirang beses na ngapudan si Erice sa Korte Suprema na deklarar na null and void ang 17.99 billion pesos na kontrata sa pagultanan kan COMELEC asin Miro System para sa 2025 elections. Apera sa iyang petisyon laban sa Miro Deal, nagsangat paman giraray si Erice sa Anti-Graft Court o Anti-Graft and Corruption Practices complaint kontra kay COMELEC Chair George Erwin Garcia sa Office of the Ombudsman. 6:27 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Happy Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail always na. Ang syudad dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo.
Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpwesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. As in Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism as in DCGB. Always number 1. Always at your service. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nagtaupo ni ng sigurasyon ng Hamas na seryoso sindang mapartisipar tanganin makamtan ang ceasefire sa Gaza. Ang nasabing pahayag, kasunod kan pagtugot kang Israel sa ceasefire deal ninda sa Hezbollah. Nakasentro sindangon yan sa pagpundokan kariribukan asin handa naman sindang magsimbag sa kipagbalyuhan nin mga bihag sa Israel.
Pinasalamatan man kanahamas ang Hezbollah sa suporta ninda sa Gaza, lalo na nakakabuhay o lalo na nabuhay paan sa indang leader na si Hassan Nasrallah o lalo na kan buhay pan sa indang leader na si Hassan Nasrallah na nagadan kang Israel airstrike kan ubinaging Setyembre 27. Business News. Business News. Nakatalaan po na ilansar kan Department of Trade and Industry and Free Trade Agreement o FTA portal. Kamabutan kay ni na matabangan ang mga lokal na negosyante na aprobitsaran ang magayon na oportunidad sa pagninegosyo sa nasyon. Sigon sa Philippine Exports Confederation Incorporated na an information portal, iyo ang nagdataonin comprehensive set kan resources, arog kan kopya kan mga kasunduan, export guides sa sinibapa. Kailan digdi, mapaparikas na madara sa ibang nasyon ang mga lokal na produkto. Maramong tadaw mga tugang ang health news kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nagabi sa mga health experts sa kinaban na kung nakakamati ning kapagalan, kapo sa enerhiya, asin malungsi, nadainin anuman na dahilan, posibleng ikamay anemia. Sigon sa World Health Organization o WHO, iniiyo ang pig-abot na iron deficiency anemia. Ini na resulta sa maluyang productivity sa trabaho asin maging sa klase. Tinawanin doon ka mga eksperto sa salud na kaipuhan tulos na magkonsulta sa doktor para sa magaganigong medical advice. Sendang sinabi, daan pagkapakusog din may kinaraman sa anemia asin pagpapaabot ng mga importanteng impormasyon marahay para sa early detection and treatment tanganing magkaigwa ng significanteng improvement ang kalidad kan buhay. Health News from Newsbase Mardela. Jai Niba. Busy ang linya mga tugang kang pag-asa, tod-tod babalikan ta na lang po ang kamugtakan kang panahon. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katuwang po si Jenny Balyaran, si Angel Mostasa, si Ringman, o kaya ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Sa ganda and my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera, Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho.
Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umaparasirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. Ang San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sandali lang. Balik kita sa programa 14 bago mag-abot ang alas. Ano yan? 7 nin aga. Uyog-uyogon mo, Ronald. May nagitik sa kuya ngun niya na kung harani siya na ako, patulan niya akong merindalan, pamahawan, nahiling mo ng babae ini. May nagtik sa kuya ngun niya na aga, kung malapit ka lang ngaya, mapatod ako diyang kipamahawan sa imo. Grabe! Grabe! Naghanap ni kikulog kilawas. Ay mading Jen. Bay na tabi ni pagkakaon kidakol ha. Tagari. Basta. Pagkagulpi ha tabi na pamahawan mo dyan ta. Gari nagkakamali siya ako kang kon mo. Kan sa imong ano yan, postura.
Awin na. Kayugon mo na. Pagkagaganin man, kung ano naman pagkitaram kayo sa kuya na. Henry M. in the morning. Gusto mo ngayong mamatiya ng kulog kang lawas? Maisog. Awinda. Alright, o sige. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak asin, pagkaon nin taba, tapos ang kaugmahan kundi po kamo magbabago. Tanganing mo mga tay, kay po na sa Bayanin Protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule. Hali sa herb, kaya natural ini, kaya safe. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na marahay sa pagtaunin proteksyon. Sa oral na pagtaunin proteksyon, sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Oral daw para mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. O Mading Jen, uy. Liver Aid tabi, madi, ang solusyon ka iyan, ha? Liver Aid tabi. Liver Aid. Liver Aid ang solusyon. Di ba kasobrang tabi kaon kita ba, ha? Okay. Ay, sandali lang ha. Oni maray-maray lamang ang pakinabang tango niya na pag-aaga. Para po duman sa mga naghahanap tabi nin trabaho. Basta. Para po duman sa gusto mag-apply nin trabaho, naghahanap tabi ang LCC o kaya ang J2K Manpower and Allied Services. Ha? Ipoposte po dyan sa LCC Legazpi Warehouse. Tabi, naghahanap sinda ki 20 na delivery man. Yan, ha? Tapos 15 tabi na mga picker. Hindi ko alam kung anong trabaho kan picker na yun, ha? Ang requirement tabi, magsumiter kan sa inyong resume, diploma, birth certificate, barangay clearance, ha? Ang kaipuhan tabi, lalaki. Yan, ha? Siyempre, lalaki man talaga ang kaipuhan para magkusog-kuso. Maal sa baga, ma-deliver ka. High school graduate po, dapat 18 to 45 years old. Yan. Mag-apply tabi sa J2K office sa second floor, GRE Building, Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Hanapon po si Miss Cha. Yan. Magapod lang sa 0930-786-1263. Ha? Ayan po ha, naghahanap tabi sindaki delivery man as in picker tabi. Mag-apply lang. High school graduate lang ang qualification o baka kung high school graduate o senior high school graduate. Gusto magtrabaho tabi. Ang requirements lang, darahonan sa ng resume, diploma, birth certificate as in barangay clearance. Dumuman tabi ka mo sa second floor kan JRE Building, Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Hanapon si Miss Cha o magapod lang sa 0930-786-1263. Yan po yan mga tugang sa LCC Legazpi Warehouse. Matrabaho. Yan po ang urgent hiring mga tugang kang J2K Manpower and Allied Services. Yan po dyan sa Lapu-Lapu Albay. Lapu-Lapu Legazpi City. Okay? O bueno, yun na tabi yan, mga tugang ang kwan, ang senda, mga tugang na pangangaipo. Kung kabumbukas baka lamang ngunya na Pasko, magkatrabaho ka mo di, nas magayon. Okay. 9 minutes bago mag alas 7 ninaga. Kaso hapon, dema si Joshua, ano tabi ron nala, no? Wala si Joshua. Okay. Kansarong aldaw, tabi, kansarong aldaw, mga tugang, kasuhapon pala, nag-report si Jimmy. So mga Green Guardians daw sa Albay, hanggang na lang sa aga na Disyembre 30, terminated na ang sa indang serbisyo. Anong mga tugang ang trabaho kan Green Guardians? This was created during the time of Governor Grex Lagman. Anong trabaho ninda? Ang trabaho ninda, magbantay mga tugang sa checkpoint.
para aramon ang pagluwas laog kan mga quarry o mga trucks na may karga mga tugang nin mga aggregates o volcanic material pinagkuwari dyan po mga tugang sa pamitisan kan bulkan mayon. Kaso hapon ka na ma-interview to so nagkapirang miyembro kay ni, sabi nagmiriting sinda kasabay mga tugang ang acting governor kan Albay. Kaya taon-taon, apodang ko tabi si acting governor Glenda Bongao. Takunday na sa Green Guardian, si Sen Masalida. Paano mo monitor mga tugang ang luwas laog kan mga aggregates hali po sa taludtod kan bulkan? Natatapig hali so iba. Sabi, tabi kaya pasulduhan ta. Sabi mga tugang duman sa report ni Jimmy, sabi po sa report ni Jimmy, dakulon da tabi ang Green Guardians. Dakulon da tabi mga tugang ang Green Guardians. Buda, sarupa, sa kadakulan ninda, hababaon da tabi mga tugang ang koleksyon kan kuwari sa Albay. Paguna ko baga, kan inamyendaran kan sangguni ang panlalawigan. Mga tugang kan mga kinatawan ang kuwari, ano po kayan? Yan tabi na pigaapod na ordinance, kuwari ordinance Albay. Ang purpose ka ito, iyon da tabi mga tugang an mapakusog an koleksyon kan kuwari sa Albay. O, imbis na maglangkaw, nagbubulusok lugod pababa. Kaya taon-taon, pipadaman ko kay Karen, si Ma'am Tess Atos. Ipahaputa kumpira tabi sa koleksyon kan kuwari mga tugang sa Albay, asin awano na ang sistema ninda sa pagmumonitor kang luwas laog mga tugang kan mga trucks. Sa kuwari baga, milyon-milyon ang kwarta mga tugang na nakukuha dyan. Kan probinsya dapat. Kundi, nata mga tugang ta nagbaba ang quarry operation. I mean, ang nakukolekta, mga tugang na quarry permits. Nakukolektang pundo kan gobyerno, hali po sa pagbabayad din quarry permits. Hinapot ko baga si Governor Glenda Cansarong Aldao. Ano nga niya ko sa iling mo, may mga illegal quarry operators? Igwa nga yang posibilidad. Kaya, taon-taon, ika-clarify ta ini kung ano mga tugang ang magiging sitwasyon kan quarry sa Albay. Remember, tandaan niya to, na ang quarry sa Albay, naging political issues yan. Naging political issue yan, mga tugang kan mga nakaaging aldaw. No? Kaya, naging political issue yan, mga tugang, kay po niyang kitawo na makuan, kay po niyang kitawo na makusog ang paninindugan, kung paano mga tugang imamanihar ang quarry sa Albay. Di pakit bata may mga issue bagakan mga nakaaging panahon na quarry operation dahil na natutultol mga tugang ang pagwang ka ini, pagluwas laog ka ini. Ungon yan, mga tugang, inda ko ang mangyari. Sisan mabarantay, kan quarry, kan pagluwas laog, mga tugang kan, mga trucks, dyan po sa Bulkan Mayon. Deko lang na narurikol kumpara so, basta ipacheck na to tabi dyan sa Pendro, kumpara po sa collection. Pero so, collection kang probinsya para sa last third quarter, di ba? So third quarter, mga tugang kan 2024. Tango niya bagal na sa last quarter kita, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, last quarter. Ilingon ta so third quarter kan taon, kumusta ang koleksyon? Ha? Hello? Hello, good morning. Good morning, sir. Messages na ako tungkol sa quarry. Opo. Pwede rin ang pag-isipan ni privatize yan. I-complete ninda kung kuraan ang target nindang annual income and then dagdagan ng diit. Ito ang magiging guaranteed income from that private company. Garo pwede mananggad, ano? Oh, may assured ng income na saro saan magbabayad. Bahala naman siya kung paano niya inegosyo yan, ano? Tabi, sir? Yes, oo. Para
maano yan, masystematize. Kasi aram taman sa nagabos, ang grabe ang kurakot na nangyayari dyan. Iyo. Grabe, nagkakwarta kasi dyan. maluya ang control dyan eh. Mapagal niyan i-control. Yeah. Only a private company can do such control dahil kwarta niya nakataya. Iyo mananggad. Ano? Iyo mananggad. Buda siya naman ang bahala kung paano niya yan ipa-deliver sa ibang mga gusto man mag-quarantine sa palibot. Iyo mananggad, pwede. Bahala na siya. Ano pang nangyari baga sa NAIA? Kinuha ka ng San Miguel? Oo. Ng changes, improvement sa service, o nagdagdag ng date sa bayad. Parang nilaray compared sa ibang airport, sa ibang basta kang kinakuan. Parang araw lang kayo ito. Igwa sir Kikwan, may pigiribo na kayo sa ibang lugar ng quarry privatize. Hindi ko daw sure. Pero yung ano lang baga, yung idea, yung Pidadalan. yung business model. Iya. Oo. Sige sir. Salamat. Alright. Sige, tod. Pag napunanta si Governor Glenda daw, ihapotun ta kun pwede ning adalan, although sanggo ni ang panlalawigan niyan eh. Di ba? Gano'n man kayon man na ideya, i-privatize ang quarry operation sa Albay. Di siyan bahala dyan kung paano niya iyan. Siya tabihan bahala dyan kung paano niya iyan gigibuhon mga tugang na ang quarry operation sa tuyang probinsya isa pribado. Ayan. Hilingon ko ang legalidad buda. Iyan kung pwede, mga tugang nagibuhon mananggad. Tangani na, sarusan ang kauron kang probinsya, magandang suggestion kaya itong caller, listener ta. Ngani mga tugang na sarusan ang kaulong kang probinsya. Bahala ka, pero ang projected income kang probinsya kada taon, yan ang pagbayadan niya. Kada quarter, yan ang pagbayadan niya per quarter. Diba, di sarusan ang kauron ta, saro lang mga tugang ang nagkakwari sa palibot kan mayon. I mean, sarusan ng persona yan, pero siyempre, siya man ang magiging distributor ng mga quarry o aggregates hali sa palibot kan bulkan. Pwede. Saro daw yan sa piling adalan. Taigwa na ki mga business model, may kinaraman mga tugang sa privatization. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Bareta alas 7, susunod na. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. Mabalik kita 7:30 sa programang Anhapot. All this love we feel needs no conversation. We're riding together, making love with each other. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom,